Bang, parah bapakku udah meninggal loh, parah kayak gitu. Masa bapakku dikubur gini juga di ini, parah. Lo dari lahir situ Ben? Ada Asri di situ. Lo dari lahir, tunjukin aja tuh. Dia tetap gak mau ngikut. Lo dari lahir situ. Lo dari lahir. Iya. Kalau tidur badan dalam, pala di luar. Itu apa itu? Kayak anjing gitu. Padahal rumahnya cukup, tapi tetap di pintu. Tapi tidurnya tetap. Malah rumahnya gede, tapi palanya tetap di luar. Di anjing nih orang nih boy. Mana sekeluarga gitu lah. Parah.